Nyob zoo txhua leej txhua tus, nyob zoo tag nrho sawv daws na. Hnub no kuv yuav qhia nej xaws daim sev Hmoob ris na, daim sev Hmoob ris, daim sev Hmoob ris, Hmoob khaub ncaws Hmoob ris ntawd na yom. Yus tsis rau paj ntaub li, yus xaws kom nws muaj plaub tug kij na. Ua ntej tshaj plaws daim sev no ces yus xaws kom lawv tawm los daim sev no nws dav cuaj niub na yom. No nws dav cuaj niub ces koj tawm li no na. Tawm qhov no mus tom no yog 11 niub na. 11 niub sab loj na. Sab lej loj no 11 niub os. Ok, 11 niub na. Nws yog 11 niub na. 11 niub. Ok, thaum tau 11 niub ces koj khij kab no na, kab no tau 11 niub lawm ces koj tawm sab tom no, sab tom no tsib kaj npiaj os. Tsib kaj npiaj ces nej saib ntawm no na, tsib kaj npiaj ces nws yog, tsib kaj npiaj ces nws yog li no xwb na. Tsib kaj npiaj ib niub mas nws txog ntawm no yom. Tiam sis mas nej tawm tsib kaj npiaj xwb qhov tom ntug no na. Ces khij tau no ces ua tau li no lawm ces peb khij na. Khij kab tom ntug no thiab na. Khij tau li no ces peb muab koob nij rau. Yuav tsum siv koob nij mas koj nij koob nws thiaj li tsis txav, thaum koj xaws tau daim sev los nws thiaj sib luag na. Kuv tsis nco qab qhia lawm daim sev no ces koj, qhov nws dav qhov no 11 niub thaum uas koj txiav na yom, ces koj tsum thej tom no tuaj kom nws muaj 11 niub ces phwj xaws os. Tiam sis mas koj tsum tais ntaub xoom thaum li no na, nws muaj ob daim ntaub ua ke li no na. Ces tom no koj tso ob daim ntaub ua ke li no koj mam li ua. Ces nij koob na, nij kom khov xaws thiaj li tsis txav thiab zoo nkauj na. Yog tias leej twg keej lawm xaws tsis txav no los tsis nij pas tau no, tiam sis kuv mas kuv phwj qhuas poj phais na yom, ces yeej tsum nij tas li os. Nij tas li es koj xaws thiaj li ncaj thiaj li xaws tau los zoo nkauj na. Nij ob sab os, nij ob sab tib si ces nij tag ces coj mus xaws na. Xaws tag peb mam coj los lij os. Ces xaws lauj, xaws ob sab tib si na. Thaum yus xaws ces kev xaws kev rho koob na. Yam tias yus nij koob rau lawm yom, kev xaws kev rho koob no na. Thaum koj xaws mus txog rab nram no ces koj mam rho, mam rho li no. Koj kev xaws kev rho li no es nws thiaj li tsis txav yom. Thiab yog tias thaum twg koj xaws koj huv xwm tias uas nws caus li no na ces koj tsum tsa koj tus tes pem ces koj rub li no koj mam xaws na. Thiaj zoo nkauj ib sab tes rub pem na. Rau qhov ntaub khaub ncaws Hmoob ces yog tias koj xaws koj tsis rub li no ces nws sab hauv nws mus ceev dua na yom, ces thaum koj xaws mus txog nrad ces nws tsis sib luag los ces yus xaws tau daim sev zij zij na. Xaws li no tag ces peb mam li mus xaws sab tod thiab os. Koj xaws tau li no lawm no ces koj xaws los txog nram no ces nws tsis zij li na, nws sib txig zog no xwb. Yog tias koj tsis nij koob no ces koj cia li xaws no ces nws yuav tsum zij li os, rau qhov lub tshuab sab hauv ces nws rub ib sab heev tshaj na yom, ces nws thiaj li zij na. Ces xaws sab tom no thiab na. Ces thaum tau li no ces peb muab txiab coj los yim os. Qhov ntug no nws tsis tshua zoo nkauj na yom, ces koj muab txiab yim os. Peb siv txiab yim na, yim li no, koj yim kom nws sib sib luag, thaum koj lij tau los nws thiaj zoo nkauj. Koj yim sab tom no tag ces sab tom no mas nws yeej tsis tau phua na yom, ces koj li muab txiab phua sab tom no, phua li no kom ti tuaj nrad. ces lij lauj, lij ob sab tib si na. Tshuab dej mam li lij os, sim kuv tau dej tag lawm. Tshuab dej, tshuab dej mam li lij na, lij ob sab tib si os. Thaum koj los lij tau na yom. Lij tus no tag, nej cov xov khaub ncaws nej yuav tsum muaj lub tog ntoo no na, lub tog ntoo no mas yog lub pab tau zoo tshaj plaws li. Tog ntoo no ces kuv nej tias nej tsuam ces tog ntoo zoo tshaj plaws li na, lub tog ntoo no twb tsis tau siv ces mus siv na. Ib txhia los yeej xov khaub ncaws ntev los sis mas lawv tsis tau siv ua lub tog ntoo coj los tsuam na yom. Thaum koj lij dhau plaws lawm nws tseem kub kub ces koj muab lub tog ntoo no tsuam ces tog ntoo zoo tshaj plaws li na xov khaub ncaws na. Zoo nkauj. Tam sim no ces kuv lij tag lawm, lij tag lawm ces no qhab tos toj pais no ces yog koj muab ob tug kib no nws coj los tso kom siv ncaj tshaj plaws no na. Koj sim no ob tug kib no pas tas kuv lij coj los tso kom siv sib ncaj hauv plawv los yam nkaus na, ncaj tshaj plaws. Tau li no lawm ces koj mam rov qab tawm uas sab sab tom no, sab sab tom no yog tsib kab npiaj, sab tom no yog tsib kab npiaj na yom. Nws yog ntawm tus maiv loj no na, yam li tias tsib kab npiaj, tsib kab npiaj ces nws yuav yog li no na, tsib kab npiaj, ib sab tsib kab npiaj li no na, ib sab tsib kab npiaj. Ces khij tau li no los yog rov qab nij koob dua, nij koob dua ces mam li coj mus xaws na. Nij koob dua, nij koob kom tag nrho. Tau na, xaws laib los na, rov qab los phua yam qub os. Phua yam li qub, phua kom tag nrho ob sab na. Phua ces yuav muab lij dua thiab. Muab lij kom es zoo nkauj yam li ob sab tod na. Phua sab tom no thiab, phua kom tag nrho. Thaum yus xaws tag lawm yus mam li phua, yog tias koj phua tag ntej koj mam li xaws no ces nws tsis tshua ncaj na yom. Koj yuav tsum xaws tag koj mam li phua thiaj li. Ces thiab no ces lij qhov no na, lij ob tug kib no kom nws tuag npoo ib yam li ob tug sab tod thiab tso. Tam sim no kuv lij tag lawm ces kuv los qhia nej xaws tau. Tam sim no nej lij tag plaub tug kib li no ces nej tso li no na, tso cov kib kom nws sib ncaj na yom. Ib sab qhov no na, plaub tug kib no na yom, plaub tug kib no ces nej tso los li no na, ob tug no kom nws sib ncaj, ob tug tom ntug no kom nws sib ncaj na yom. Tso plaub tug kib kom sib ncaj, kho kom ncaj tshaj plaws li na. Kho kom ncaj ib yam koj xuas li no koj yeej paub tias sab hauv no nws ncaj los tsis ncaj na yom, ces koj yuav tsum kho kom ncaj ncaj os. Kho kom ncaj na, kho kom ncaj ces peb yuav los xaws taw, taw ces peb khij nram no. Tau los coj mus xaws taw. Xaws taw na, peb kho peb xaws taw kom ncaj plaws thiaj zoo nkauj na. Peb cov niam tsev yog tias nej leej twg uas tsis muaj lub sij hawm mus kawm no yom ces yus yeej tau kawm hauv no xwb. Yus yeej tau kawm hauv YouTube li no. Ntsia pem kuv lub no ha. Xaws tau li no na, xaws kom ncaj thiaj zoo nkauj. Es peb kawm hauv YouTube no xwb, yog tias qhov twg tsis nkag siab ces xav maj sau ntawv comment rau hauv qab na, sau ntawv comment hauv qab kuv mam li qhia nej os. Mam li qhia nej phaj ntxiv na yom, qhia phaj tias kom yus laib thiaj li mus siv tau rau yus na. Txawm hais tias yus tsis keej keej los kom yus thiaj xaws tau rau yus hnav yom. kawm li no ces tsawg tsawg tus thiaj li kawm laiv mus ua tab laj, mus ua xaum khaub ncaws ntawd xwb os. Tab sis mas yog hais tias kuv ntseeg tau tias peb txhua tus thiaj tias peb xuj ib yam nkaus ces yeej tsum laiv ib yam nkaus na. Tau ces laub tawm os. Laub tawm ntawm lub kaum no ces nej muab rab koob dig os. Muab rab koob dig li no, dig no nws thiaj li ntse os. Nws thiaj ntse mas es coj mus liaj os. Tau lawm lauj, coj los liaj na. Ntawm no yog daim sev Hmoob no twb yuav tau lawm, tshuav ua txoj hlua lawm xwb os. Qhov no ces peb coj los liaj kom nws thiaj tuag zoo nkauj heev na. No ces koj liaj kom zoo nkauj heev thiaj zoo nkauj na. Zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws uas nej nkag los saib kuv os. Txawm tias qhia tsis zoo, qhia tsis tau zoo los thov kom nej kawm tau thiab nej coj mus siv tau rau nej lub neej na yom. Kuv tseem yuav qhia ntau yam heev na, kuv tseem yuav qhia tsho khuam thiab tseem yuav qhia khaub ncaws Hmoob khaub ncaws maim ub no. Kuv yeej txawj txhua yam li os. Yog tias nej xav kawm dab tsi ces nej comment tuaj mas qhia nej na. Thiab xab, tsis hais thiab xab kwm thiab ham pas thiab tsi kuv yeej txawj tas os. Tiam sis kuv tsis tau muaj lub sij hawm yuav los qhia na yom. Yam tias khwv khwv tag zog ces nrhiav tsis tau lub sij hawm yuav los ua clip tso rau hauv no rau nej saib li thiab. Liaj tau daim sev na. Liaj tau daim sev lawm, daim sev zoo li no na, daim sev Hmoob yom. Daim sev Hmoob ces zoo li no, zoo li no. Kuv qhia nej ua txoj hlua, txoj hlua ces loj li no na. Coj nej qhia nej txuas txoj, yog los txuas txoj hlua sev. Txuas txoj hlua sev ces muab xaws ib sab no ntej na. Qhov no ces xaws ib sab no ntej. Thaum peb xaws tag li no ces muab quav nrab nrab li no na, quav nrab nrab li no. Muab quav nrab nrab li no ces koj tuav ntawm qhov nrab nrab no, tuav qhov nrab nrab no, ib tso daim sev. Ces tso sab uas quav ntawd tuaj sab hauv. Tso sab pas tas quav xaws ntawd ces tso tuaj sab hauv na, ces tso li no. Ces tso nrab nrab li no ces koj mam li tais sab saum no xaws. Ces tsuas li no, xaws yooj yim xwb os. Lawv cov txawj ces nws yooj yim xwb na yom. Tiam sis yog hais tias cov tsis tau txawj ces yeej tsis paub tiag tiag li thiab na. Qhov no ces kuv qhia phwj rau cov nws tsis tau txawj dua li na yom. Cov nws twb txawj lawm ces qhov no nws yog qhov yooj yim tshaj plaws xwb os. Kuv qhia phwj rau cov nws tsis tau txawj xwb na. Yog hais tias nej tsis tau txawj lawm los yuav mus saib daim uas daim tshiab na yom. Qhov no ces kuv qhia phwj rau tus uas nws yeej tsis tau kawm dua thiab nws tsis tau txawj xaws li. Kuv qhia phwj rau nws kom nws xaws tau zoo nkauj xwb os. Tau los tau daim sev lawm na. Tiav peb daim sev Hmoob lawm lauj. Ua tsaug nej los saib kuv na. Es leej twg los saib ces pab kom like kom tiv tam rau kuv thiab os, thiab pab kuv huas cai ntau ntau rau kuv thiab na, zoo siab os.